Noj qab nyob zoo ib tsoom saib thiab cov mloog, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no vas thib 26 lub 6 hli 2026 lawm thiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv vauv toj siab kuj nrhiav tau ob peb nyuag qho, ob peb nyuag lo lus yuav coj los tham rau koj kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab hloov tswv yim ua ke thiab. Tshwj xeeb kuv yuav tham txog ntawm qhov uas hnov lus paj lus cua rau pem dig hais tias tej li tus hluas nkauj tus nus los txog tsev ces tsis txaus siab li, tseem yuav foob tej li tus hluas nkauj ntawd tus hluas nraug uas zij tus hluas nkauj ntawd mus ntxiv thiab no na. Rooj plaub no mas tsis paub hais tias yog tseeb los cuav, lawv puas foob los tsis foob, tab sis hnov lus paj lus cua hais li ntawd hais tias tej li tus dab laug dim ntawd no los mas nws los txog tsev ces nws tseem tsis tau txaus siab, nyiaj 10 lab coj los kho tej li nkawd xwb mas, kho tus ntxhais ntawd xwb mas lawv tsis zoo siab kiag li. Tej niam tej txiv zoo siab los tus nus tsis txaus siab ces tseem yuav sib foob tseem yuav sib hais no ces qhov no tsis paub hais tias tseeb los cuav no na cov phooj ywg sawv daws. Es nej leej twg yog lawv phooj ywg txheeb ze, nej leej twg ho paub zoo no los nej ho pab nug nug rau peb kom peb ho paub hais tias ub, hej kam yog li cas rau li cas lawm thiab no. Tab sis mas qhov no kuv tsuas hnov lus paj lus cua luag tham nrov saum huab saum cua xwb ces tsis paub xyov yog li cas. Es tej zaum yog tsis muaj tseeb no los thov zam txim ntau ntau thiab na, ho yog hais tias ho muaj tseeb no los thov zam txim ntau ntau ib yam thiab, nej ho tsis txhob muab mus tham toj ntau tsav ntau yam. Qhov no yog leej twg yog tham toj leej twg ho coj mus nug mus tshawb mus xyuas kom paub qhov tseeb tso na. Tej zaum raws li kuv xav mas tej niam tej txiv lawv twb yog tus tham tag lawm, tej zaum lawv kuj yuav li ntawd lawm thiab os. Rau qhov hais tias tej niam tej txiv tej laus mas lawv hais tias tij ua kwv txhob rhuav, tij ua tau lawm kom kwv yuav no na. Los yog kwv ua tau kom tij txhob rhuav, tij ua kom kwv yuav no los mas, yog tij hais kom kwv yuav no los mas. Ces txawm yog tij yog tus txiav txim siab ua ntej lawm los kuv ntseeg hais tias lawv los txog cov tom qab los txog qhov teeb meem no tej zaum lawv yuav yuav li cov xub tham ua ntej thiab. Los yog tej niam tej txiv lawv ho txais 10 nyuag lab nyiaj ntawd es lawv ho khaws los siv lawm, es lawv ho yuav li ntawd lawm no los kuv ntseeg hais tias tej tub tej ki los txog lawv yuav yuav raws tej niam tej txiv lawv cov npua mas rhwm los yog ntaub ntawv sau tseg lawm thiab. Es kuv ntseeg tias lawv yuav tsis muab mus ua plaub ua ntug txuas ntxiv lawm no na. Thiab kuv tus kheej los kuv kuj xav hais tias, yog hais tias ho yuav foob li hais tiag tiag no los kuv xav hais tias kuv xav neb nam kom sawv daws tso tseg thiab. Tej no nws cav tsis tau yog hais tias yuav ua no nqaij ntuag ntshav nrog npaum ub npaum no yeej puas koob puas npe lawm tiag, tab sis mas tej niam tej txiv twb ho muab ua ntaub ua ntawv loo lais xes li ntawd ua npua mas rhwm li ntawd lawm thiab ces koj yuav mus muab rhuav ces npaum li hais tias yuav mus rhuav yus tej niam tej txiv lawv ntsej muag lawm xwb no na. Kuv tus kheej mas lwm tsav lwm yam mas kuv yeej pom zoo li sawv daws xav ntag. Tab sis qhov uas tej niam tej txiv lawv twb ho mus ua npua mas rhwm, lawv twb ho mus tham lus cog lus tseg tag, yog koj yuav mus meeb cov npua mas rhwm los yog tias mus meeb cov lus cov tswv yim uas sawv daws tham sib toom loo sib kho tag ntawd no ces txhais tau hais tias yus tsis nab thwm tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej coj noj coj ua lawv lawm no los mas. Ces qhov no yog ib qho kuv thiaj muab coj los ua kham hiam rau hauv hais tias piv txwv hais tias yog uas tej li tus hluas nkauj ntawd lawv twb muab sib tham tag lawm, tham yog thiab tsis yog, haum thiab tsis haum los lawv twb muab tham tas, sawv daws twb toom loo yuav lawm no ces kuv xav kom yuav li qhov tham tas ntawd xwb. Es tsis txhob hais tias muaj ib tug cia li yuav los ua zij qab nkam ho yuav tig rov qab los foob dua foob ntxiv los yog tig rov qab los mus muab qhov qhab dim no fwb khwb rov qab los hais dua ntxiv. Ua li ntawd no ces nws tsis yog yus yuav ua plaub rau tus tod kom txaus siab xwb, yus tseem rhuav yus niam yus txiv, rhuav yus tej tub tej ki tej kwv tej tij coj noj coj ua lawv lub koob lub npe thiab no ces qhov koj mus rhuav lawv li ntawd mas nws tsis tshua zoo na. Yeej yog yus yeej muaj cai yuav mus hais thiab los mas yus yog ib tug kwv los ib tug tij ntawm tus ntxhais ntawd, yus yeej muaj cai yuav mus hais thiab. Tab sis thov yus qhab lob los thov yus nab thwm yus niam yus txiv los yog yuav tsum qhab lob nab thwm yus cov coj noj coj ua ntawd, rau qhov hais tias zoo thiab phem los lawv twb muab tham tiav tag lawm, koj mus rhuav li ntawd ces koj rhuav lawv lub koob lub npe, rhuav lawv lub ntsej lub muag lawm xwb ces ua rau luag tej ntiaj nrag qaum pes luag xav luag yus cov txiv tub lawm xwb os. Los yog ua rau luag tej no saib tsis taus yus cov txiv tub, ua rau luag tej no haj yam tsis yuav li yus cov txiv tub, luag haj yam tsis ntseeg yus lawm xwb no na. Lwm niaj lwm zaus luag yuav mus txiav txim ib qho plaub ntug xaiv lus rau yus los luag tsis kam txiav txim rau yus lawm na. Ces cov no coj noj coj ua cov niam cov txiv lwm zaus ces lawv yuav muaj ib qho plaub ntug xaiv lus twg koj yuav kom luag mus ua tuam thees tham xaiv tham lus rau yus los luag tsis kam ua rau yus lawm. Qhov no yog ib qho tseem ceeb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv hais rau nej hais tias yeej muaj ntau zaus uas kuv yeej ntsib qee qhov xaiv lus uas no lawv xub muab tham tag es yus tsis txaus siab los yog tias tsis txaus li qhov yus lub siab nyiam, tab sis yus yuav tsum tau yuav vim hais tias lawv muab txiav txim tham tag lawm, koj mus rhuav ces rhuav lawv xwb, ces koj rhuav lawv lub ntsej lub muag zaum no ces nws ua rau lwm niaj lwm zaus plaub ntug loj xaiv lus loj me los koj mus thov luag, luag yuav tsis kam ua tuam thees, muab lub ntsej lub muag ntawd ua tuam thees mus tham plaub tham ntug tham xaiv tham lus rau yus lawm no na. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov kuv xav muab tham rau uas no tej li tus hluas nkauj tsev neeg thiab los yog cov txheeb cov ze peb cov phooj cov ywg ua ke hais tias yog muab piv xam piv txwv hais tias no tej li tus hluas nkauj ntawd muaj ib tug nus ho tsis txaus siab ho yuav rov qab los mus muab rooj plaub no fwb khw es rov qab hais dua no, ces kuv hais rau nej tias kuv neb nam kom tso tseg xwb. Peb twb sib kho tham nab li qhoj qhua, sib kho tham nab li kwv tij neej tsa lawm no ces kuv ntseeg hais tias kho li ntawd ces yeej tau lawm thiab. Hais txog qhov niag nyiaj txiag xwb no mas nws yeej tsis npaum li cas thiab na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Txawm yog 20 30 lab los ntshe yuav tsis txog qhov twg thiab, coj los siv mus tab laj ib pliag yeej tag thiab. Tab sis hais txog qhov uas yus hav xam phaj phuav ntawm yus hais tias yus yog ib tug neeg noj tau hais tau, hais tau hais tas lawm ces tas li ntawd, yus tswj tau tiag tiag es yus, koj mloog kuv hais kuv mloog koj hais, es yus lub neej tom ntej kom ua dab tsi ua yooj yim ua tau zoo rau lub neej tom ntej no, qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab os. Qhov kuv hais li no mas tsis tau txhais hais tias tsis pub kom lawv mus foob ntxiv los yog tsis pub lawv muab rooj plaub no fwb khw los mus hais ntxiv. Txawm lawv yuav hais thiab tsis hais los txoj cai nyob ntawm lawv, xiv nyob ntawm lawv, lawv muaj xiv yuav hais. Tab sis qhov kuv tham no kuv tsuas tham neb nam hais tias nais tham nab li kuv txoj kev xav ces kuv xav li no xwb, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho yog hais tias lawv ho muaj txoj kev xav hais tias hu lawv yuav muab uas tham tso rooj plaub no, lawv yuav muab tham kom kawg paus kawg ntsis tso ua kom ti ti hauv paus, ua kom theem kaus theem haj li hais ntawd, yuav ua kom yawg hluas ntawd poob hauj lwm kiag, yuav ua kom yawg hluas no ua no raug txim raug kaw kiag, es yuav muab ua kiag tua yaaj rau sawv daws, es yuav ua kom tsim nyog tsim kiag ib tsab cai coj los mus rau peb Hmoob no kom ua muab pab kaj nrov tshaj plaws es kom sawv daws tsis tau muaj leej twg tau luag mus zij poj niam ntxiv li lawm no los qhov no kuj yeej yog ib qho zoo thiab. Tab sis qhov no ua ntej koj yuav ua qhov no yuav kom nrov thiab thuaj theem rau Hmoob tag nrho, tsis yog koj yuav mus muab rooj plaub no ua es hais ntes neeg kaw xwb lawm. Koj yuav tsum mus kom txog hauv xab phas mej nyees, koj yuav tsum mus kom txog xab phas pab xu xoos, koj yuav tsum mus kom txog rau txhua qhab neem kas hauv neo los xeeb xaj mus rau uas no cov uas ib yam tias saib txog xoom phauj na, neo los xeeb xaj hauv mus rau ntau ntau qhov ntau phab neem ntau ntau qhov, es koj yuav tsum phua phan mus rau cov oo kas uas no xuaj lwam uas mej leb dev ntawd tib si thiab, es kom lawv ho pham qhab nyais cov no muab qhov no coj los ua case kom lab nis coj los mus phem phej kom tag nrho rau Hmoob thoob ntiaj teb los yog teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj los yog Hmoob ntiaj teb no mas kuv ntseeg hais tias qhov no pes pais tau. Ho yog hais tias koj yuav cia li xwv tim hais tias koj yuav foob kom tau nyiaj ntau dua qhov qub xwb ces kwv tij neej tsa Hmoob, kuv piav rau nej hais tias tham tsis tham hais tsis hais los koj twb muab hais tag tham nab li kwv tij neej tsa lawm ces yog hais tias piv xam hais tias tseem muaj tus yuav los foob ntxiv ces kuv xav thov kom ho tso tseg xwb thiab na. Es txhob muaj ua plaub ntxiv lawm. Yog koj xav hais kom sawv daws ua piv txwv ua qauv es sawv daws tso tseg los koj mus hais rau lwm vib thi, mus nkag muab ntaub ntawv nywj ntaub ntawv, thov kham hoob mus rau hauv xab pha, thov mus rau hauv neo los xeeb xaj, thov rau hauv xab phas mej nyees, thov rau cov oo kas uas no NGO nyob rau teb chaws Nplog es lawv tuaj xuaj lwam los tias tuaj pab cov mej leb dev ntawd, es koj mus rau cov khoo kas no es kom lawv sawv daws sib pab phais phej tawm mus rau cov TV, tawm mus rau qhov ub qhov no hais tias yog leej twg zij poj niam ces kom cov nyiaj cov raug zij lawv tsum hais txoj cai mus raws qhov li no, ho cov tsis raug zij, cov yog cov zij los kom uas paub txog txhob zij, zij ces yuav raug kaw raug thuv raug txim, raug kaw nyob rau txoj cai maj tas no maj tas tod, yuav tsum ua mus li no. Kuv xav tias txoj hau kev yog koj yuav toob kas kom sawv daws tso tseg xwb, koj yuav tsum phais phej mus li no xwb. Qhov no yeej tsim nyog ua mus li qhov kuv hais no lawm thiab. Tab sis yuav kom hais tias los mus tham tag, daws tag lawm rov qab muab los fwb khw, rov qab los sib hais sib foob kom tau nyiaj ntau no ces kuv neb nam rau peb kwv tij neej tsa hais tias thov kom peb tso tseg na cov phooj ywg sawv daws na. Ces qhov ntawd mas yog qhov uas hnov lus paj lus cua xwb, tej zaum kuj tsis muaj tseeb, tej zaum me nyuam yaus lawv lam hais tom tej xwb los kuj paub tsis tau. Tab sis kuj yog ib qho pes huaj pes nyai kuj xav tham rau peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws hais tias tus tij ua tus tij los yog tej niam tej txiv tej coj noj coj ua lawv twb muab txiav txim tag, lawv twb sib thov sib zam txim tas lawm ces peb yuav tau zam txim dav rau lawv thiab. Lub neej tom ntej peb tseem hluas hluas ib yam li niaj hnub no na, tseem hluas hluas tsis paub hais tias xyov kuv yuav ntsib koj hnub twg koj yuav ntsib kuv hnub twg. Twb yog kwv yog tij yog txheeb yog ze xwb, twb tsis yog lwm leej lwm tus thiab. Tsam nyob nyob yus tseem hluas hluas yus ho raug los ua ib tug coj noj coj ua, nyob nyob yus tej kwv tej tig ho mus nphav raug luag tej, nphav raug lawv tsev neeg ntawd, hnub ntawd yus ho yuav mus thov luag, yus ho yuav mus vam luag ne, hnub ntawd yus yog tus yuav mus taas nab mus daws plaub daws ntug daws xaiv daws lus mus thov lawv. Hnub ntawd yog muaj yus, yus zam txim hnub no ces hnub ntawd lawv xav txog thaum no ces lawv yuav zam txim rau yus thiab. Ho yog koj tsis ua li ntawd, hnub ntawd ces luag ntsiab nkaus li ntsiab, hnub no yus ntsiab luag thiab ces qhov ntawd yuav nyuaj tuaj thiab na. Thaum ntawd ces yus tus kwv tij txom nyem npaum twg los yuav tau siab lab doos kwv tij sawv daws them sawv daws kho ntag lauj, yog yus yuav xav kom teeb meem tag na ne. Ces kuv hais rau nej hais tias yawg hluas uas ua tub ceev xwm ntawd mas lawv yeej tsis txom nyem thiab, hu hais tias them nyiaj txij li peb plaub caug lab tej no plaub tsib caug lab mas kuv ntseeg hais tias yeej tsis nyuaj rau lawv los. Lawv yeej khuv xim tsawv tsawv thiab tab sis yeej tsis nyuaj rau lawv. Tab sis qhov yuav nyuaj mas yog nyuaj rau yus lub neej pem suab thiab nyuaj rau yus cov kwv tij. Qhov ib yus tab tom caws ntxiab rau luag tej, qhov thib ob tuaj yus twb muab tham tag, yus ho rov qab mus rhuav ces npaum nkaus tias yus mus rhuav yus niam yus txiv yus kwv yus tij lawv lub koob lub npe, rhuav lawv lub ntsej lub muag xwb thiab ces qhov no yog qhov tseem ceeb kawg thiab. Es kuv thiaj muab tham ib nyuag nqe li no rau peb tsoom saib cov mloog cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws xwb. Yog nej leej twg paub hais tias tsis muaj tseeb no los nej ho muab tham qhia rau peb hais tias tsis muaj tseeb na. Ho tus twg ho paub hais tias muaj tseeb lauj no los sawv daws ho, kuv xav hais tias txhob muab tham no na, txawm yog muaj tseeb na yom, thiaj li tsis ua rau uas ntxhov saum lub teb lub chaw no na. Dhau li no ntawm no ces kuv ho yuav mus tham txog rau ntawm uas Lauj Txhiaj Lwj los yog tus tij laug Lauj Txhiaj Lwj thiab Tony Sky thiab no na cov phooj ywg sawv daws na. Ces kuv pom ua qhov teeb meem uas Tony Sky thiab Lauj Txhiaj Lwj thiab uas Hmoob Pha La Vej peb tug los sib tog tau muaj ob peb hnub no los yog ib ob hlis no mas kuv pom hais tias tam sim no kuv mus pom ib tshooj YouTube ces rau hais tias kev ncaj ncees no ces yog Lauj Txhiaj Lwj tshooj na. Raws li os kuv mus saib os, rau qhov hais tias kuv mus tshawb hauv AI ces AI qhia hais tias uas cov suab ncauj suab lus mas lub suab mas muab pauv mus ua suab laus zog lawm thiab suab qeeb qeeb li qee yam li cas ua AI lawm. Tab sis mas lub ntsiab lus ces yeej tseem hais qhov qub na hais tias tej niam tej txiv no ces tseem yog kiag Lauj Txhiaj Lwj lub, tseem yog Lauj Txhiaj Lwj lo lus kiag. Los hais tias cov phooj ywg kwv tij neej tsa no ces los mus cem cov lak xa na suab ncauj suab lus hauv ces AI qhia tuaj hais tias yog 99 percent no na, AI muab qhia tawm tuaj li ntawd os cov phooj ywg sawv daws os. Kuv muab kiag Lauj Txhiaj Lwj ib qho video tom nws tshooj uas no tham txheej xwm thiab ib qho video nyob rau hauv uas no tshooj YouTube uas kev ncaj ncees hauv na. Es kuv muab txiav kiag ob qho ntawd ob tom ntawd coj mus nkag rau AI ces kuv laj tawm plaws los mus ces AI qhia kiag tawm tuaj tias 99 percent yog Lauj Txhiaj Lwj yog tus hais ntag no na. AI hais tias cov lus ntawd mas nws tsis yog sau ntawv no AI mam li hais ua suab tawm. Qhov no yeej yog lub suab, yeej yog Lauj Txhiaj Lwj hais tawm los ces lawv mam li kho, ces AI thiaj kho tau qee qhov lub suab lawm xwb. Ho lak xab nab kev hais lus thiab cov ntsiab lus ces yeej tseem yog Lauj Txhiaj Lwj li tag nrho no na. Ces qhov ntawd yog qhov kuv muab tham me ntsis qhia rau peb sawv daws. Dhau li ntawd no ces ib qho uas kuv pom ais Hmoob Pham Las Vej cov uas kab pum toj siab muab los tso tso rau peb saib na. Ais Hmoob Pham Las Vej hais tias txhua txhua tshooj YouTube mas ais Hmoob Pham Las Vej xam maj mus nkag tau rau ntawm qhov no lawv tshooj YouTube es pom qhov hais tias edit channel no na yom. Qhov ntawd ces kuv hais rau nej hais tias cov phooj ywg sawv daws na, yog tsis yog yus tshooj ces yus mus tsis laib qhov ntawd no los mas kuv hais rau nej ntawd na. Ho yog hais tias yuav mus ua lwm yam no mas kuv tseem txawj ua tshaj li qhov uas ais Hmoob Pham Las Vej ua ntawd na, kuv piav rau nej na. Kuv muaj peev xwm mus ua qhov video es kuv hloov kiag koj tshooj YouTube lub npe rau koj saib tag nthi ntawd ntag lauj. Kuv hais rau nej na, piv xam hais tias yog ua no tshooj YouTube uas kev ncaj ncees no los mas, kuv muaj peev xwm mus ua video es kuv hloov kiag nws lub npe YouTube ntawd rau nej saib tau tib si na. Kuv hais rau nej, qhov ntawd kuv ua tau tib si. Kuv hloov kiag nws lub npe YouTube ntawd rau nej saib tau tib si hauv video tib si, twb tsis hais kuv hloov kiag rau nej saib tau tam sim ntawd. Thaum uas nej pom kuv nkag kiag taum kiag nws lub npe YouTube ntawd tawm plaws los ces kuv ua kiag hloov kiag nws lub npe YouTube rau nej hloov tau tib si na. Mas txawm yog nej leej twg tshooj los xij, Mab Suav leej twg tshooj los xij, yog kuv toob kas hloov nws lub npe tshooj YouTube ntawd kuv yeej ua tau thiab os. Tiam sis yog yuav kom ua li nkag li os ais Hmoob Pham Las Vej nkag ntawd yuav mus rau qhov hais tias edit los yog tias nkag rau hauv lawv tshooj YouTube kiag ib yam li yus yog tus owner los yog yus yog tus tswv YouTube es yus nkag tau kiag li ntawd mas kuv hais rau nej tias yog koj tsis tau nws tus email, tus password uas nkag nws tshooj YouTube ntawd ces koj yeej tsis ua tau li ntawd na. Qhov nkag tau ntawd ces ib ces tej zaum yog koj mus muab duab txiav xwb na yom. Koj mus capture los tias screen cap ntawd tau nws daim duab ntawd los ces koj mam li coj los txiav dhos rau xwb mas tej zaum khwv thiab na. Ces qhov uas kab pum toj siab qhia ces puav leej yog kuv kuj ua pom zoo li kab pum toj siab qhia mas hais tias tshooj YouTube ntawd nws tsis muaj peev xwm uas yuav, los yog yus tsis muaj peev xwm yuav mus review tau lwm lwm tus tshooj YouTube li ntawd na. Li qhov yus yog tus owner na. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov proof na, kab pum toj siab muab tham qhia proof hais tias qhov ntawd ces ais Hmoob Pham Las Vej muab qhia tiag hais tias yus yog tus tswv ntawm tshooj YouTube ntawd yus thiaj ua tau qhov ntawd no na. Yus thiaj nkag tau mus rau qhov edit ntawd no na cov phooj ywg sawv daws. Qhov ntawd yog qhov kab pum toj siab tau tuaj muab qhia thiab proof li ntawd na. Ces yog li no kab pum toj siab thiaj li muab tham li ntawd faj rau no ais Hmoob Pham Las Vej os cov phooj ywg sawv daws. Ces kuv kuj ntseeg li kab pum toj siab hais thiab los mas, kuv ntseeg hais tias owner, tus owner thiaj li nkag tau mus rau qhov muaj qhov edit ntawm lub tshooj channel ntawd xwb. Ho tsis yog owner ces nkag tsis laib mus li ntawd no los mas. Ho yog yuav mus ua li no ais Hmoob Pham Las Vej lawv hais ntawd npaum li hais tias yus no yog ib tug neeg muaj kev lav siab siab, yus no yuav pais hack tau lawv cov uas YouTube account es yus yuav tau nkag mus rau lawv npaum ub npaum no, yog npaum ntawd mas cov phooj ywg sawv daws, uas ais Hmoob Pham Las Vej ntxub neeg coob los ntau leej tawm tsam ais Hmoob Pham Las Vej npaum no mas cov niag YouTube tawm tawm tsam no ais Hmoob Pham Las Vej mus muab uas block muab tua tsuag tsuag, muab tshem tsuag, muab delete tsuag tsuag tag lawm na. Kuv hais rau nej hais tias yog kuv nkag tau rau ib tshooj YouTube twg, kuv toob kas muab nws delete tham vos los tias permanent delete no los kuv yeej ua tau na cov phooj ywg sawv daws. Yog yus nkag tau ib yam li tus owner ntawd lawm. Ces qhov uas ais Hmoob Pham Las Vej muab show hais tias nws nkag tau mus rau hauv pom ntawm qhov uas edit channel ntawd ces qhov ntawd txhais tau hais tias yus yog tus tswv ntawm tshooj YouTube ntawd, yus muaj password, muaj email tus ntawd, muaj npawb xov tooj ntawm ntawd yus thiaj nkag tau rau hauv no na. Ces qhov kab pum toj siab thiaj muab qhia hais tias yog li ntawd lawm tiag. Ces qhov ntawd qhov proof hais tias ais Hmoob Pham Las Vej yog tshooj yog uas no tus tswv ntawm tshooj YouTube uas no muab rau lub npe hais tias Tony Sky no los mas, qhov ntawd no los mas. Ces no ntawm Lauj Txhiaj Lwj ces yog tus tswv tshooj YouTube uas kev ncaj ncees no los mas nws yog li ntawd no na cov phooj ywg sawv daws na. Mas yog li no qhov no yog qhov kuv muab coj los tham me ntsis rau peb sawv daws kom ua kev kawm rau peb sawv daws xwb. Kev sib khuj kev sib dag saum YouTube no ces kuv hais rau nej hais tias yuav dag li cas los dag tau, tab sis nws muaj ntau yam los mus plhuj hais tias dag tsis tau thiab no thiab os. Yog hais tias koj tsis txawj mus tshawb fawb no ces koj tshawb fawb tsis pom thiab. Ua li kuv hais ntawd, yav nram ntej kuv twb keev ua ib qee qhov video ib yam li hais tias tshooj YouTube, piv xam hais tias tshooj YouTube no kev ncaj ncees no na, es kuv muaj peev xwm mus ua qhov video cap kiag nab co li tias kuv tso rau nej saib kiag ntawm qhov muag ntawd hais tias kuv hloov tau lub npe YouTube ntawd kiag. Kuv twb ua tau qhov ntawd na cov phooj ywg sawv daws. Tab sis mas kuv hais rau nej tias txawm li ntawd los yeej tsis ua rau tshooj YouTube ntawd puas ib zaug na. Ces yog li no kuv thiaj li muab tham rau peb sawv daws hais tias ob tshooj YouTube uas tuaj cem cem Tony Sky ntawd ces yog Aiv Hmoob Pha La Vej thiab uas yog uas Lauj Txhiaj Lwj nkawd ob tshooj lawm na. Cov phooj ywg sawv daws na, kuv xav kom peb tug tso tseg. Kuv xav hais tias Lauj Txhiaj Lwj los kuj yog ib tug neeg uas ua txiv coj xais thiab, kuj yog ib tug neeg laus kuj paub tab thiab. Zoo nkaus li los mus sib cav sib ceg thab niam muaj qab hau dab tsi thiab kuj tsis muaj neeg raws tsis muaj neeg saib. Kuv xav hais tias qhov uas peb los mus tham ua zoo, es ua phooj ua ywg tham lom zem, Aiv Hmoob Pha La Vej thiab uas Lauj Txhiaj Lwj kuj yog ob yawg uas yog tham lus zoo thiab tham lom zem kuj muaj neeg saib kawg nkaus thiab. Qhov cem cem neeg twb tsis tshua muaj neeg saib lawm, txheej nim no neeg no pauv mus hloov pauv hloov mus tag lawm. Cov niag neeg nyiam nyiam sib ceg, nyiam nyiam saib neeg sib ceg ntawd tsis tuaj saum YouTube no lawm, lawv tsis tuaj saib lawm. Feem ntau yog cov neeg tshiab lawm ces lawv tsis nyiam sib cav sib ceg lawm. Yog sib cav sib ceg luag tsis saib li qub lawm na. Es kuv thiaj muab daim video no tuaj tham plhuj qhia rau nej thiab hais rau nej hais tias nej tso tseg tau lawm txoj kev sib cav sib ceg na. Tshwj xeeb yog Aiv Hmoob Pha La Vej thiab Lauj Txhiaj Lwj neb yuav tau tso tseg lawm thiab na. Kuv ntseeg hais tias peb cov tub YouTuber saum no cov uas sib ceg heev tshaj plaws ces yog Aiv Hmoob Pha La Vej tib leeg xwb ntag na cov phooj ywg sawv daws. Dhau li ntawd no ces tij laug Lauj Txhiaj Lwj kuj yog ib tug neeg uas hais lus zoo ntau xwb. Nyob nyob leej twg tuaj mus thab nws kuj xa ob peb kaug nws dhia nws lawm nws tsum lawm thiab no ces kuv kuj xav hais tias kom Lauj Txhiaj Lwj los yuav tsum ua li yav tas los xwb thiab tsis txhob mus xyaum yuav mus nrog luag sib cav sib ceg rau ub rau no ntxiv lawm. Qhov no yog ib qho kuv muab tham rau peb cov kwv tij phooj ywg saum huab saum cua no tsis hais koj kuv peb leej twg los xij, xav kom sawv daws txhob mus hais lus phem ntxiv lawm thiab. Ib yam li Tony Sky, nws ib leeg los nws kuj yog tsis hais phem npaum twg thiab no los mas, yeej hais qee lo, yog hais tias tus twg ho mus hais cauj txog ntau, thaum twg tus twg mus hais txog ntau mas yeej hais kiag tias Tony Sky yeej ua nyaum tsawv rau ntag na. Tab sis yuav tsum yog tus ntawd mus thab txog thiab, yog tsis muaj leej twg mus thab mus hais lus kuaj txog Tony Sky kuj ho tsis mus ua cas, tsis lam tau lam mus hais rau leej twg thiab no thiab os. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov uas kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws hais tias, yog hais tias yus yog ib tug neeg uas zoo tiag tiag ces yus tsis txhob mus tawm tsam coob coob leej na, cia coob leej, cia luag tawm tsam yus xwb, yus txhob mus tawm tsam luag. Luag tawm tsam tsis dhau peb daim xwb ces luag tsis muaj ntsej muag tawm tsam yus lawm no na. Ces yog hais tias yus ib leeg yus muaj muaj teeb meem nrog coob leej ntau tus no ces qhov ntawd luag yus tsis hais, teb chaws tsis hais los luag lub siab yeej xav twj ywm tias yus yog ib tug neeg uas muaj xaiv muaj lus, yog ib tug neeg uas tsis zoo es thiaj li tsis haum phooj haum ywg coob leej ntau tus heev no na. Es thiaj li raug teb raug chaw lawv ua li ub ua li no rau yus no na. Ces qhov ntawd thiaj yog ib qho uas kuv ntseeg hais tias nej cov ua niam ua txiv ua tij mas nej yeej paub ntau tshaj lawm, tab sis kuv muab coj los tham raws kuv txoj kev xav rau peb sawv daws mloog rau qhov no xwb. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov tuaj koom saib thiab txhawb nqa kuv vauv toj siab tham nyob rau ntawm no thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau nej, peb sib ntsib dua.